Шупашкарта оперӑпа балет театрӗнче ҫӗршыври чи паллӑ пултарулӑх ушкӑнӗсенчен пӗри Турецки хорӗн концерчӗ пулчӗ. Уяв мероприятине ҫывхарса пыракан Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне халалланӑ. Тӗрлӗ халӑх юррисем, опера, классика, джаз тата рок-кӗвӗ. Михаил Турецкий хорӗ юрлама пӗлмен жанр ҫӗр ҫинче ҫук та пулӗ. Вӗсен ушкӑнӗнче питӗ сайра тӗл пулакан сасӑсем. Чи ҫӳлти тенор альтинӑран пуҫласа чи аялти бас парфунда таранах. Чӑваш Ене артистсем пуш уйӑхӗ тӗлне ятарласа хатӗрленӗ «Сире валли юратнӑ хӗрарӑмсем» программӑпа килнӗ. У нас отличное настроение в преддверии 8 марта. Пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнче уяв кӗҫех ҫитет, ҫавӑнпа пирӗн кӑмӑлсем питӗ аван. Пирӗн пата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев килчӗ. Пирӗн пата кӑна мар, Чӑваш ҫӗрӗн хӗрарӑмсем патне. Мӗншӗн тесен кашни арҫыннӑн дубль. Мӗншӗн тесен кашни арҫыннӑн пурнӑҫӗнче чи хакли хӗрарӑмсем. Чӑннипех юратсан эпир вӗсене пуҫ ҫапса кӗл тума та хатӗр. Икӗ сехет пынӑ концертра артистсем тӗнчери чи паллӑ юрӑ-кӗвве халӑха парнелерӗҫ. Вӗсене тӗрлӗ чӗлхепе ҫынсем патне илсе ҫитерчӗҫ. Илемлӗ сасӑсемпе кӑсӑклӑ программа пурин кӑмӑлне те тивӗҫтерчӗ. Унсӑр пуҫне Михаил Турецкий Чӑваш Республикин культурӑпа искусство ӗҫченӗсемпе тӗл пулса Раҫҫей халӑхӗсен ӳнер аталӑвне те сӳтсе явма ӗлкӗрчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, ГТРК.